Uyabona mina andisiboni isidingo soba wenze isazimzi kumzi osedolophini, kungakumbi xa ungawuqali ngokwakho ubowuthengile ibingowabanye abantu ekuqaleni. Ufikile uMaduna nangowakhe lo mzi, kwafika ixesha loba uMaduna makagoduka abheke ezilalini awushiye umzi koko wabo edolophini. Hayi, awuthengisa uMaduna phofu ke wayiwenzela isazimzi lo mzi. Emvembe uthengisile wawuthengisela uBhayi ukhetha amatshitshi amakhulu oBhayi, wawuthengisela uBhayi nantsika. uBhayi naye wabhubha seyilapha kulo mzi. Kwakwingomanyana ezithi amena me, kwathiwa siyakukhulula Bhayi, goduka. Wawuthengisa uBhayi umzo kwakhe phofu uBhayi naye besenzisele esakhe isazimzi. Wafika uJola uMphangomo uQengeba, wawuthenga naye umzi wawenza owakhe, waphinde wenze esakhe isazimzi kule roof inye. Akuyicinge ke ngokuba abo bantu bahlala kuloo ndlu kungakhona nje ukubhadla kakuhle abentloko nabantwana babazizeleyo. Loo ndlu kudala ihlalwa, le ndlu kanye ayika-Mr uJohn isibhorho sakhe siselapha kule ndlu, sisa umphefumlo wakhe usazula kule ndlu. Funa indlu yakhe uJohn. Yeyi, mna ndikhetha uba ibe indlu yakho qala uhlala kuyo, uyenze izazimzi ke zonke ezo nto. Indlu ufike kudala kutshiwo nemoto xa ithenga kuthiwa hayi i-second hand, but uthi wayojonga uphaa kwatraffic le moto loo nto ngowesihlanu ndilapha kuyo, akuthiwa yi-fifth hand, hayi kuthiwa yi-second hand. Andingowesibini njena ndithenga le moto, andikho lapho, ndikule kanye yesazimzi nantsika kumzi ekudala. Uthengisile lo uzawundiva ke uba utheni uhlikihlile apha kwimedula oblongata. Andanoma ndiyavakala na.